So in practical exercise 1, that is preparation of a cropping scheme, એટલે કે પાક યોજના કેવી રીતે બનાવવી. First of all, we will see the definition. The plant according to which crops are raised on individual plot of a farm with an object to getting the maximum returns by the way of good output of crop at a lower cost of input from each crop and without impairing, if possible, improving the fertility of the soil is known as the cropping scheme. તો પાક યોજના એટલે શું કે એક એવો પ્લાન કે જેને હિસાબે અથવા જેના મુજબ આપણે કોઈ પણ ઇન્ડિવિજ્યુઅલ પ્લોટ ફાર્મના ઇન્ડિવિજ્યુઅલ પ્લોટ ઉપર વધારે પાક વાવીને જેમાંથી વધારેમાં વધારે આવક મેળવી શકીએ, ઓછામાં ઓછે ખર્ચે અને કોઈપણ જાતની જમીનની ફળદ્રુપતાને બગાડ્યા વગર અથવા તો સામે ચાલીને સુધારીને જમીનની ફળદ્રુપતા સુધારીને ઓછા ખર્ચે વધારેમાં વધારે ઉત્પાદન અને વધારેમાં વધારે કેવી રીતે આવક મેળવી શકીએ એવો કોઈ પ્લાન બનાવીએ. That is called as the cropping scheme. ફાયદા જોઈએ, advantages of the cropping scheme. It provides more uniform and well balanced produce and feed for the livestock. તો આ પાક યોજના બનાવવાથી આપણને બેલેન્સ્ડ ફૂડ મળે છે, બેલેન્સ પ્રોડ્યુસ મળે છે અને આપણે જે કંઈ ઢોર ઢાંખર રાખતા હોય પશુઓ તો એને ચારો પણ મળી જાય. Second one is the better conservation of the soil and efficient use of the power and equipment are the possible. તો જમીનનું સંરક્ષણ સારી રીતે થાય છે, આપણી પાસે જે કંઈ મશીનરી અથવા સંસાધનો છે એનો ઇક્વિપમેન્ટ છે એનો કાર્યક્ષમ રીતે ઉપયોગ થાય છે. Third one is the economic and uniform distribution of the labor can be arranged. તો આપણે આર્થિક પાસું અને આપણી પાસે જે કાંઈ મજૂરો હોય એનું દરેક એન્ટરપ્રાઇઝ વાઇઝ સારામાં સારી રીતે યુનિફોર્મ ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કરી શકીએ છીએ આપણી પાસે પ્લાન હોય તો. Fourth one is to provide a more uniform business turnover from year to year. તો દર વર્ષે આપણને સારું એવું બિઝનેસ આપણા રોજગારનું અથવા તો ધંધાનું ટર્નઓવર મળી રહે છે. It will give a clear idea of the previous, present and future crop with area and field numbers. એટલે એમાં એક આખો રેકોર્ડ હોય છે, આગલા વર્ષે શું હતું, આ વર્ષે શું છે, એના પછીના વર્ષોમાં શું થશે. એટલે આપણી પાસે એક રેકોર્ડ ઊભો થાય છે. તો કોઈ નવો આ કામમાં આવે ફાર્મ ઉપર તો એને પણ એનાથી ફાયદો થાય છે કે આગલા વર્ષોમાં કયા પ્લોટમાં શું વાવેતર કરેલું હતું. Sixth one, it will also give an idea about the trials conducted on the farm. તો ક્રોપિંગ સ્કીમમાં આપણે ટ્રાયલ્સ પણ કોઈ એક્સપેરિમેન્ટ અથવા તો અખતરો અથવા તો ટ્રાયલ હોય તો એની પણ હિસ્ટ્રી આપણે લખીએ છીએ. તો આના વિશે પણ આમાંથી પાક યોજનામાંથી આઈડિયા આવે છે. Now the characteristic of a good cropping scheme. તો પાક યોજના, સારી પાક યોજનામાં કયા કયા મુખ્ય ગુણધર્મો હોવા જોઈએ. તો ફર્સ્ટ વન, ઇટ શુડ બી પ્રિપેર્ડ વેલ ઇન એડવાન્સ ફોર ઓફ ધી સોવિંગ સિઝન. તો એ વાવેતર સમય પહેલાં તૈયાર કરી લેવી જોઈએ. સેકન્ડ વન, ઇટ શુડ બી બેઝડ ઓન ધી ક્લાઇમેટ, સોઇલ, ઇરિગેશન ફેસિલિટીઝ એન્ડ ધી માર્કેટ. તો એ આપણું આબોહવા, જમીન, પાણીની ફેસિલિટી અને માર્કેટની ફેસિલિટીને ધ્યાનમાં રાખીને બનાવવી જોઈએ. The plan should be flexible so as to set aside a smaller fraction of the broad program in favor of minor changes to unforeseen situation created by the weather or market condition. તો પ્લાન ફ્લેક્સિબલ હોવો જોઈએ, એમાં આપણે થોડા ઘણા માર્કેટની કન્ડિશનને અથવા તો વાતાવરણની આબોહવાની પરિસ્થિતિને જોઈને ફેરફાર કરી શકવા જોઈએ. Fourth one, it should include some of the crops which give quick returns. As a rule, major part of working capital should be obtained out of the daily sale produce of vegetable and other crops. તો એવા પાકનો સમાવેશ પણ કરવો જોઈએ કે જેમાં ક્વિક રિટર્ન, તરત જ કેશમાં પૈસા મળવા જોઈએ. દાખલા તરીકે આપણે વેજીટેબલ શાકભાજીના પાકો હોય તો રોજે રોજ એને ઉતારીને એમાંથી આવક મેળવી શકીએ. Fifth one, it should provide for raising those crops which can more cheaply be produced on the farm than purchased, or those they should be brought which can be had more cheaply than produced on the farm. તો જે આપણે બહારથી ખરીદવા પડતા હોય ક્રોપ, જે મોંઘા પડતા હોય ઉત્પાદનો, અને એ ફાર્મમાં ઇઝીલી આપણે ઓછા ખર્ચે આપણે પ્રોડ્યુસ કરી શકતા હોય એવા પાકોનો સમાવેશ પણ કરવો જોઈએ. Sixth one, it should provide for the diversity of farming from improving soil quality, better utilization of the cattle, human labor, equipment, etc. And at the same time offering considerable variety of the produce for sale and home consumption and abundance of the refuges for the cattle.
તો આપણે જે કંઈ પાક યોજના બનાવીએ એમાં જુદા જુદા પાકો સમાવેશ કરીએ, એમાં ડાયવર્સિટી હોવી જોઈએ, વેરાયટી ઓફ પાક હોવો જોઈએ, જેમાં આપણી જે કંઈ સંસાધનો છે, લેબર છે, કેટલ છે, ઇક્વિપમેન્ટ છે, આપણી પાસે જમીન છે, પાણી છે, એનો કાર્યક્ષમ ઉપયોગ થાય અને આપણને ઘર માટે અને વેચવા માટે પુષ્કળ પ્રમાણમાં આમાંથી પ્રોડ્યુસ મળી શકે અને પશુઓ હોય તો એને ચારો પણ મળી રહે. આવી રીતે ડાયવર્સિટીવાળી પાક યોજના બનાવવી જોઈએ. 7th, the area under each crop should approximately the same year after year unless price variation or other causes for acreage of the change. તો દરેક પાક માટે જે કંઈ આપણે એરિયા એલોટ કરીએ છીએ એક સરખો દર વર્ષે રહેવો જોઈએ, જ્યાં સુધી દાખલા તરીકે એમાં કોઈ પ્રાઇસમાં વેરિએશન ના આવે અથવા તો એકરેજમાં આપણી જમીનમાં એકરેજમાં ચેન્જ ન થાય ત્યાં સુધી દરેક પાકનો એરિયા સેમ રહેવો જોઈએ વર્ષ બાય વર્ષ. 8.1, the relative claim for acreage of the competing crops should be considered. Example, whether it would be profitable to more under Indo-American cotton than that of under tobacco, vice versa. તો જેમાં વધારે આવક થતી હોય એવા પાકમાં ફેરફારમાં એકરેજ વધારી શકાય. There should be as many field as there are years in crop rotation. તો ક્રોપ રોટેશનમાં પણ વધારે પડતા આપણા પ્લોટ મૂકવા જોઈએ. ધ રોટેશન શુડ બી પ્લાન્ડ અરાઉન્ડ ધ મોસ્ટ પ્રોફિટેબલ ક્રોપ. તો જે વધારે નફો આપતા હોય એવા પાકોથી પાકની ફેરબદલી કરવી જોઈએ. ઇટ શુડ હેવ ધી લેગ્યુમિનસ ક્રોપ ઇન ઇટ્સ ક્રોપ રોટેશન. ખાસ કરીને કઠોળ વર્ગના પાકની ફેરબદલીમાં ખાસ કરીને લેવા જોઈએ. This is your homework. Prepare at least one cropping scheme for each zone. Remarks. While preparing the cropping scheme, following side proportions should be taken into consideration. Cash crop 40% distribution, cereal crop 20%, while vegetable, pulses, forage and green manure and miscellaneous crop each having the 10% combination, totaling the 100% distribution. Cropping, here it is the formula of the cropping intensity. So cropping intensity is equal to, it is denoted in the percentage, and it is gross cropped area upon net cropped area multiplied by 100. So it is cropping intensity. Here it is a performer for cropping scheme. The statement A, that is cropping scheme A. It is here you can see that it is in tabular form and written in the cropping scheme for the year 7. Suppose as for example for current year, that is 2021, it is a farm plot number, area, this area of the particular plot. So previous cropping scheme, name of the crop. So it is a column of the previous crops which are grown on the same plots. That is Kharif, Rabi, hot weather, main product, byproduct and per hectare profit or loss. So proposed cropping scheme for the year. So this is a current year cropping scheme. Plot number so and so, area so and so, crop this, variety this, tillage, preparatory tillage, how much preparatory tillage will be done, intercultivation will be done, weeding will be done. So season of fertilizer, FYM, NPK, what quantity of the NPK will be given to the crop. Now insecticide, pesticide, the name of the pesticide or insecticide and the quantity, showing date, showing planting distance, seed rate, irrigation, how much irrigation or how many irrigation will be given, estimated yield, that is name and quantity, estimated expenditure. So how this much of the expenditure will be incurred on this. So estimated income, profit, loss, crop rotation, remarks if any, and signature of the farm manager. So this is the performer of the cropping scheme A, જેમાં લગભગ દરેક વસ્તુ આવી જાય છે. આગલા પાક એ પ્લોટ ઉપર આગલા લીધેલા પાકની હિસ્ટ્રી પણ આવી જાય છે. હવે પછી આ વર્ષે લેવામાં આવતા પાક કેટલા વિસ્તારમાં લેશો, કઈ વેરાયટી વાવશો, કેટલા અંતરે વાવશો, કેટલું ખાતર નાખશો, કેટલી દવા નાખશો, કેટલા ઇરિગેશન આપશો, એમાંથી કેટલો ખર્ચો થશે, એમાંથી કેટલો પ્રોફિટ થશે, આ દરેક વસ્તુ ક્રોપિંગ સ્કીમમાં હોય છે. So this is a performer for general cropping scheme B. So it is a total area, cultivated area, irrigated area, selected crop. So this is for the whole farm, I think. And for this total area of the farm, out of which cultivated area, out of total cultivable area, how much is irrigated area, which crop will be grown, the area of the crop grown.
seed, how much seed will be required, manures, FYM, NPK, insecticide and miscellaneous articles will be listed in the last column. So this is a performa B for the cropping system, cropping schemes. So this is an example of the field cropping scheme. So this is a different first year, second year. This is a area and rabi season. So this is an example cropping scheme. Or you can prepare the cropping scheme with this information for 2 years in the same format which are shown earlier in the earlier slide.